Tere! Minu nimi on Anneli Naukas ja ma olen Lilleoru kogukonnas aednik 9. hooaega. Suvel olen ma aednik ja talvel õpetan Kriya Hatha joogat. Sel aastal on meil selline tervikseeria läbi terve hooaja nagu Aia Akadeemia. Need Aia Akadeemia nii-öelda kursuseid või selliseid aiandusõppe ja permakultuuri õppe kursuseid on olnud ka eelnevatel aastatel, aga siis selle aastal on see terve sari selline süsteemne 9 kokkusaamisest või kevadel ka interneti vahendusel toimunud kursusepäevad käsitlevad siis erinevaid permakultuuri ja maheaianduse selliseid praktilisi võtteid ja teadmisi. Ja need on jaotatud terve hooaja peale niimoodi, et kõike, mida sa siin koha peal teada saad, praktiliselt järgid teed, neid saad kohe ka oma aias rakendada. Ja inimestel on suur huvi tegelikult nende teadmiste vastu. Ja minult on ka küsitud, et miks ma neid Aia Akadeemiaid teen. Ja tegelikult sel talvel nüüd enne selle sarja sellist planeerimist ma ise mõtlesin selle peale natukene. Ja kõigepealt oli mul selline arvamus, et ma ei tahagi teha midagi, et tahaks ise aias nokitseda ja rahulikult sellist oma suve siin aedniku suve veeta ja et väga nagu ei taha mingeid kursuse või mingeid selliseid õppepäevi teha. Aga siis jällegi, kuna 8 õppimise aastat siin aias on ikkagi selja taga ja on mingeid kogemusi ja teadmisi, mida jagada, mida ma olen ise järgi proovinud, asjad, milles ma olen eksinud ja mida ma olen saanud parandada, mida ma olen avastanud ja teada saanud ja mida ma olen teada antud. Et ma tundsin, et seda pagasit on nagu nii piisavalt palju, et tegelikult oleks õige seda edasi anda, oleks õige seda jagada. Ja ka seepärast, et selliseid maheaianduse ja permakultuuri teadmisi ei ole väga laialt ja süsteemselt veel siin Eestis nagu levitatud, ei ole sellist süsteemset õpet ja tegelikult on see hästi oluline aiapidamise viis, mitte kasutades keemilisi vahendeid, tõrjevahendeid, sünteetilisi väetisi ja kõike muud ja lisaks milliseid selliseid nippe kasutada, et aedniku tööd lihtsustada. Kuidas hoida mulda, kuidas kasvatada mulda, kuidas kasvatada liigirikkust. Ja siis ma otsustasin, et ma võin endale võtta sellise missiooni. Sellise väikese missiooni, mis on tegelikult minu jaoks oluline, see nagu puudutab. Kui ma mõtlen selle peale, et ma saaksin anda sellist aiandusalast ja loodushoidliku aianduse teadmist inimestele, siis see nagu puudutab mu südant. Ja see on õige asi, mida teha. Ja sellepärast ma siis otsustasingi teha neid Aia Akadeemiaid, pakkuda neid enda teadmisi ja kogemusi inimestele, kes on huvitatud sellest. Ja ma ütleks, et on huvitav ka nagu enda areng aednikuna aasta-aastalt. Kuidas see minu nagu vaade ja mõistmine loodusest aru saamine ja see terviku nägemine on
kogu aeg muutumas, kogu aeg avardumas, süvenemas. Ja ma olen väga tänulik selle eest, et mul üldse on selline võimalus teha koostööd loodusega, sellise partneriga, keda sa iial ei saa allutada endale, keda sa ei saa iialgi kui ette teada, mis tal plaanis on, kuidas ta käitub. Sa ei saa mitte iialgi ta peale nagu pahaseks saada, sest ta on nii globaalne. Ta on nii mõistatamatu, nii mõõtmatu ja nii sügav ja nii elus. Ja sellepärast siis sai akadeemia ja sellepärast minu elu aednikuna ja joogaõpilasena. Näeme Aia akadeemias, näeme Lilleauru aias. Tule kursusele või tule aeda jalutama ja võib-olla kohtume. Aitäh!